Hola amigos, ¿cómo estamos? Pues ahorita vamos a tratar de diagnosticar esta máquina y repararla. Es una máquina de la marca Whirlpool, ya saben, de las viejitas. Pero vean lo que hace. Esta máquina lava muy bien, no tiene ningún problema. Vamos a poner el ciclo de lavado. Vamos a poner la manguera de prueba en el presostato para que vean lo que hace, ¿ok? Vamos a poner la manguerita ahí. Y ya la tenemos ahí puesta. Pues ahora sí vamos a soplar para simular lo que viene siendo el ciclo de lavado, ¿verdad? Vamos a ver. Jalamos. Ya la tenemos activada. Y ahora sí soplamos. Pues hasta aquí no hay ningún problema. Esto lo hace cuando normalmente llega el ciclo de centrifugado, ¿ok? Oigan, ¿sí escuchan? Y ese es un ruido que viene de abajo de la parte del motor. Y lo hace en ocasiones en todos los ciclos y en ocasiones nada más en el ciclo de carga, vamos a decir ligera, ¿verdad? Ahí en el ciclo de normal no lo hace, pero ya con la carga de ropa sí lo hace, ¿ok? Mientras no tenga ropa en el ciclo normal no lo hace, pero ya cuando le cargamos agua o ropa lo empieza a hacer el ruido ese. Entonces esa es una falla no buena. ¿Y qué tenemos que hacer en este caso? Bueno, en hacer una inspección visual les digo de que todo esté bien, de que no tengamos algún cable suelto. Y pues para eso vamos a tener que quitar lo que viene siendo la tapadera. Ya previamente le hice aquí un bypass. Vamos a quitar la tapadera para poder ver todos los cables y así descartar cualquier otro problema. Vamos a ver. Ya tenemos la máquina aquí ya sin su cascarón y procedemos a hacer una inspección visual de todas las conexiones que tenemos aquí, ¿ok? Vamos a revisar las conexiones que llegan al motor, que las tengamos bien conectadas a los capacitores, que no esté nada flojo, que no esté nada rompido. Y si es posible vamos a hacer una prueba de continuidad en todos los cables, en el cable este, en el amarillo, en el de tierra, bueno este es el de tierra, en este naranja y en este blanco. Vamos a hacer una prueba de continuidad, nada más para asegurarnos de que no esté rompido por dentro, ¿ok? Vamos a agarrar el multímetro y vamos a hacer una prueba de continuidad, pinchándolo desde aquí o desde su salida o desde su entrada, perdón, hasta lo que viene siendo la parte del motor. ¿Okay? Vamos a hacer la prueba de continuidad con un multímetro para descartar que uno de estos cables esté roto. ¿Okay? Ese es un proceso muy laborioso, muy tardado, pero en esta ocasión pues lo tenemos que hacer porque aparentemente hay un falso contacto. Si después de haber hecho lo que viene siendo la inspección visual y ya con el multímetro algunas pruebas, pues vamos a proceder al siguiente paso, que es abrir el motor, ¿verdad? Y esta parte que tenemos aquí, amigos, no es necesario revisarla porque esto es solamente el buzzer. El buzzer quiere decir, aquí lo tenemos reflejado en lo que viene siendo la placa de electrónica, vamos a decirlo así. Aquí lo tenemos en el diagrama, lo que viene siendo esta pieza. Es el buzzer. ¿Qué quiere decir buzzer? Que nada más es una alarma. Cuando termina la máquina se pita y eso es todo, ¿ok? Entonces este no es realmente importante. Entonces tenemos que seguir todos los cables, ¿ok? Y sobre todo hacer una inspección, como les digo, visual y que no tengamos ningún otro cable desconectado. Entonces vamos a ver qué es lo que está pasando con esta máquina. Vamos a prenderla una vez más para que vean qué es lo que hace, ¿ok? Bueno. Y si después de haber hecho una inspección visual y después de haber hecho lo que viene siendo, vamos a ver, las pruebas vamos a decir, de continuidad, vamos a testearlo, vamos a meter una patita del multímetro aquí en este naranja y lo vamos a seguir hasta donde termine el naranja, ¿ok? Vamos a abrir lo que viene siendo la máquina y vamos a meter lo que viene siendo el multímetro a donde empieza el naranja, ¿ok? Y así vamos a ir testeando de uno por uno en escala de ohms en continuidad, ¿ok? Ya con la máquina previamente desconectada, vamos a agarrar así, vamos a poner en escala de ohms aquí el multímetro. Lo vamos a poner en 20K porque ocupamos
pues bastante resistencia. Y pues vamos a meter, por ejemplo, en el cable naranja, vamos a meter una patita aquí, o ya sea por acá, por donde se les haga más fácil. Y la otra patita la vamos a ir buscando en donde esté el cable naranja, ¿no? El cable naranja, como ven, sube hasta arriba. Vamos a ver hasta dónde sube. Y pues el cable naranja aterriza por este lado. Entonces vamos a buscar el cable naranja. Aquí aterriza en lo que viene siendo el timer. Y vamos a meter la otra pata aquí, a ver qué es lo que tenemos, ¿ok? Vamos a meter la patita aquí en el timer. A ver si podemos. Es un proceso, como les digo, un poco complicado, pero que se tiene que hacer en ocasiones para poder descartar cualquier problema, ¿ok? Ese es un ejemplo que les doy nada más, y así tendríamos que hacerlo con todos. Quiero que miren cómo les voy a hacer la prueba nada más con el cable naranja, es para que se den una idea de más o menos cómo tenemos que hacer este trabajo. Tenemos que ubicar lo que viene siendo la patita ahí en el timer, que ahí es donde sale este cable. Y vean lo que pasa, ok. Vamos a conectarlo bien. Y ahí tenemos continuidad. Eso quiere decir que el cable naranja está completo, y así le haríamos con todos los cables, ok. El amarillo, el blanco, con todos los que bajan hacia lo que viene siendo la línea del motor, hacia lo que viene siendo la conexión del motor, digo, ok. Entonces, si una vez que nosotros ya revisamos todos los cables en escala de continuidad, ahora lo que tenemos que hacer es quitar el motor, ¿ok? Porque ya le hicimos una inspección visual y todo se ve bien, una inspección en escala de continuidad y todo está bien. Entonces ahora tenemos que proceder a quitar el motor. Vamos a quitar el motor de su lugar para extraerlo acá para afuera. Ya que tenemos el motor aquí afuera, lo que tenemos que hacer es, aquí no necesitamos hacer cables de prueba, ¿ok? Yo les quiero decir eso, no ocupamos cables de prueba porque pues la prueba lo podemos agarrar directamente de aquí, ya nos está mandando una señal. Mientras nosotros tengamos el cuerpo, la máquina, no ocupamos hacer cables extras de prueba porque es evidente una falla, ¿ok? Ahora lo que tenemos que hacer aquí, ya quitamos el motor después de que hicimos el primer paso, que es inspección visual y en escala de continuidad, pues revisamos el capacitor, ¿ok? El capacitor ya saben que es de 250 microfaradios, creo que, déjenme ver. No estoy seguro, pero es un capacitor bastante amplio, pero difícilmente falla, ¿ok? Este capacitor está nuevo. Vamos a quitar lo que viene siendo la tapaderita, ¿ok? Vamos a quitar este plástico de aquí. Acuérdense de descargar el capacitor previamente, ¿ok? Lo descargamos por si tuviera algún problema y esta cosa, ¿ok? Algo de energía. Entonces vamos a proceder a quitar lo que viene siendo la tapaderita. Y con mucho cuidado vamos a agarrar una lija y vamos a empezar a lijar todas las conexiones de aquí de adentro. Ok, vamos a empezar a lijar con mucho cuidado. Déjenles explico cómo. Vamos a agarrar la lija y vamos a empezar a lijar con mucho cuidado todas las conexiones. Aquí en esta conexión de aquí, por ejemplo, yo recomiendo usar un pedacito de papel o sacar las conexiones así. Vean cómo lo voy a hacer yo, ok. Vamos a jalar este aquí. Lo podemos sacar de su lugar, no importa. Para sacar este ganchito de ahí, lo único que tenemos que hacer es esto. Empujar. Y sacaríamos este, ¿ok? Con mucho cuidado y siempre hay que ver dónde va, ¿ok? Y así pudiéramos lijar lo que viene siendo este platino a su máximo, ¿verdad? Lo lijaríamos. Ya, ahí está. Abajo no, porque abajo no lleva conexión. Sacaríamos este para inspeccionarlo, que no esté quebrado. Se mira muy bien. Y pues para lijar estos platinos de acá podríamos hacer lo mismo. Lo pudiéramos sacar. Simple y sencillamente para hacer el mejor trabajo. Ok, siempre fíjense cómo va. Esto está muy flameado. Vamos a lijarlo bien. Ya se mira el cambio ahí. Ok. Y procedemos a lijar lo que viene siendo este platino de arriba. Y luego el platino de abajo, ok. Ya que hicimos este paso, pues procedemos a poner todo en su lugar. Así como lo quitamos. Tratar de que no se nos doble mucho. Ok, ahí está uno. Este platino primero vamos a meter lo que viene siendo esta patita de aquí. Si después de esto no funciona la máquina, pues desgraciadamente el motor tendría un problema interno
ya con el embobinado, ¿verdad? Ya el embobinado está quemado por dentro, tiene un cortocircuito y pues tendríamos que reemplazar el motor completo. Pero vamos a agotar las opciones, simple y sencillamente porque pues comprar un motor es bueno, el comprar el motor es muy bueno, pero también se trata de reparar las cosas, ¿verdad? Tratar de repararlas. Vamos a ver. Ya pusimos su platino. Esto debe de quedar así abajo, ¿ok? Porque esto una vez que ya pongamos todo va a hacer contacto aquí arriba, ¿ok? Entonces esto está bien. Ponemos su tapadrita. Vamos a tratar de acomodarlo bien, que nos quede derechito. Esto no nos tiene que quedar chueco. Y solamente va metido aquí, ¿ok? Así nada más. Ahí está. Y el motor y lo que viene siendo el tornillo no debe de entrar forzado. Debe de entrar perfectamente suavecito. Y vamos a poner el motor en su lugar y vamos a hacer otro cáliz, ¿no? Vamos a calarlo otra vez a ver qué es lo que tenemos ahí. Nos quedó perfectamente bien. El motor no debe de entrar forzado. Si entra forzado quiere decir que esto está chueco y lo tienen que sacar y volver a meter hasta que entre derechito, ¿ok? Entonces ahí está. Vamos a poner el motor en su máquina y a ver qué pasó. Bueno, ¿saben qué vamos a hacer? Vamos a calarlo aquí afuera. Lo iba a poner a su máquina, pero vamos a calarlo aquí afuera, que es lo mismo. Por eso les digo, no ocupamos cables de prueba. Porque aquí tenemos el cable principal, que ese es el mejor cable de prueba que podemos tener. Vamos a ver si funcionó. A ver si ya no hace el brinco. Primero vamos a calarlo aquí afuera y luego lo vamos a calar en la máquina. Vamos a prenderla y a ver qué hace. Como ven, lo que hicimos de lo que viene siendo lijar lo que viene siendo los platinos en switch no funcionó, ¿ok? El problema es interno, el motor ya tiene un problema interno. Ya no está haciendo el centrifugado, se queda brincando. En este caso sí se escucha porque no está pegado a la máquina. Pero el motor pues ya está dañado, tendríamos que reemplazarlo por otro. Y vamos a hacer la prueba con otro motor aquí afuera para descartar el motor, ¿verdad? Déjenme marco este motor. A todas las piezas malas yo les marco un signo de número, simple y sencillamente para no confundirme a la hora de poner otra. Entonces esto no sirvió, vamos a poner el otro y voy a hacer la prueba aquí abajo. Aquí tenemos ya el motor, vamos a cambiar su capacitor de este lado. Simplemente para prueba. Vamos a meter el motor que aparentemente sí está bueno. Ponemos el capacitor y vamos a calarlo a ver qué tenemos ahí, ¿ok? Vamos a prenderlo a ver qué hace. ¿Sí ven la diferencia, amigos? El motor, este motor está en perfectas condiciones porque está trabajando al 100%. Los cables no están machucados, no tenemos algún corto interno en la máquina. Ok, descartamos lo que viene siendo los cables y ahora nos dirigimos directamente al motor. Pero tratamos de hacer una reparación del switch que no funcionó. Este protector que tiene aquí es un protector que simple y sencillamente va a cortar la energía en caso de una emergencia, ¿no? Esto está bueno, esto no está malo. Este switch que tiene aquí, este protector que tiene aquí, es solamente para evitar un cortocircuito y está en perfectas condiciones, ¿ok? Si este estuviera malo, el motor no prende, pero cuando esto está malo, es porque el motor completo se quemó, ¿ok? Entonces, internamente el embobinado ya tiene un cortocircuito. El switch está bueno, lo podemos guardar para reparaciones futuras. El switch está bueno. Déjenlo apago. Y pues esto lo podemos guardar para futuras reparaciones. Pero internamente el embobinado del motor pues ya se quemó, ¿verdad? De este motor. Entonces vamos a ponerlo a su máquina y vamos a ver si ya con el peso de la transmisión y todo trabaja igual. Ok, aquí tenemos ya el motor en su lugar.
ya bien puesto. Ok, ahora vamos a voltear la máquina para calarle y ojalá y funcione, ¿eh? Ahora vamos a poner en el centrifugado como lo tenemos ahorita, ciclo normal. Bueno, primero la prendo. Ahora sí vamos a calarla a ver qué es lo que pasa. Ahí está en el ciclo normal, perfectamente bien. Y si en el ciclo donde teníamos el problema, que era el ciclo permanente de carga ligera, sigue el problema, quiere decir que es un cable interno del timer, pero no creo, esto ya va a trabajar 100% bien porque ya hicimos una prueba por fuera del motor, ¿ok? Entonces vamos a ver aquí. Perfectamente, amigos, ahí está trabajando al 100%. Y de todos modos ya miramos las pruebas aquí en la parte de afuera, que pues es indicativo de que esto va a quedar bien. Pues bueno, amigos, fue una pequeña reparación de un motor malo, pero sobre todo el diagnóstico, que es lo más importante para no andar batallando o andar poniendo partes que están buenas por otras mejores, más nuevas, ¿verdad? Pues ahí estamos, suscríbanse, espero les haya gustado el video, amigos. Hay que echarle ganas, acuérdense. Y nos vemos para la próxima. Agoten todas las opciones en cualquier máquina. Ese ruido es muy común de un cortocircuito en lo que viene siendo el switch del motor o un falso contacto, ¿ok? Pero si después de haber revisado eso no se soluciona el problema, pues directamente nos vamos sobre todo el motor. El embobinado se quemó. Físicamente no se mira, pero pues ahí está la falla por ahí en algún punto adentro. Estamos, suscríbanse, nos vemos para la próxima. Chao.